Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Appiguk aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik unammisitsigatta meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivikkormiut ajugaapput, taakkualu tullissaanimut ingerlaqqipput. Ullumikkullu pulaartugut aamma imminnut unammisussat ilisaritilaassuakka. Siullermik Siumuminngaanneersut Doris Jakobsen Jensen aamma Vivian Motzfeldt. Taakkualu aamma tattuat Nukannguaq Geisler. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Múte Bourup Egede aamma Aqqaluaq B. Egede, pattattuallu Glenn Møller. Tikilluaritsilu. Unnummut taallat erinnaninngaanneersut nalorsittaarutigisartussaavakka. Erinarsorlugillu eqqoraangassigit aamma immikkut tassunga erinnamut taallamut attuumassutilimmik apeqqutitaqartarumaarpoq. Apeqqutillu aappaannut aamma siulliuniuteqqittarsinnaavusi. Akissutit eqqortut tamarmik ataatsimik pointimik naleqarput. Eqqoriaanissassinnullu aamma nipilioqqaartussaavusi. Inuit Ataqatigiikkormiut ilissi qanoq nipeqartussaavisi? Siuangajaappallattarput. Siumukkormiut ilissimita? Aas. Torrak. Taamaappa immaqa apeqqummut siullermut ingerlariarutta. Tamat. Toorseriaannaavisi? Imatullu taallartaa ilaqarpoq. Qilanaarluta utaqqisimagatsigit. Siumukkormiut. Pilluaqaagut inuunngoravit. Qilanaarluta utaqqisimagatsigit. Paasissavat asangaaratsigit. Erligingaratsigit. Erligingaratsigit. La, la, la. Pilluaqaagut inuunngoravit. Qilanaarluta utaqqisimagatsigit. Paasissavat asangaaratsigit. Erligingaratsigit. Erligingaratsigit. Nuann. 1-1. Unnummut. Siumukkormiunut. Taava. Aamma taanna immikkut apeqqutitaqarpoq. Piareeqqavisi? Taalliortua Simon Løvstrøm Mooqqu. Silamiukkunni ukiorpassuarni ingerlatsinnikuuvoq. Kisiannili aamma kingusinnerusukkut nammineerluni isiginnaartitsisartoqatigiinnik ingerlataqalerpoq. Isiginnaartitsisartoqatigiit taakkua qanoq taaguuteqarpat? Inuit Theater. Ilumoorpoq. 1-1. Qiiameqaanga. Inuit Theater Company. Taava apeqqutip tullia. Ja. Aat. Atagu ukumita ilaa aamma erinarsorsinnaanerlutik. Oqaanarit. Ulloq manna nalligarput pillugu. Siumukkormiut. Ataa. Hans Lange tungaa, ila. Ja. Aana, ja. Illuanertaqaanga ilumut. Aana, tassartaa. Aana, yes. Aana, uangani. Asasatinnguakka saallusi. Oqarfigilaarusullusi. Illuatigassi, qaamaninnguarassi, ilaannittaarsiuleraangama. Qungujuttunngullusi saallunga. Kiinannguaq sissamangaqisut. Ulloqarmat aamma uiunaatsunik eqqaajuaannagassanik. Taanna nalligarput pillugu. Pilluammertaqaanga ilumut. Qitornannguakka qaamaninnguarassi, ilaannittaarsiuleraangama. Ilaannittaarsiuleraangama. Pointinnaqqippusilu? Yay! Siumukkunnut 2 point. Iluataqatigiit suli. Toorsigaangat nipaa ikanngaanniit takkit. Nukannguaq illit toortussaagit. Ikiortarittuararnat. Apeqqummut tulliuttumut tamassi akissuteqartussaavusi. Akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik akisut pointinnakkumaarput. Hans Langep sanaava taalli erinniaa Akinni. YouTubemiippoq. Taannamita qasseriarluni isiginnaarneqarsimava? Imaluunniit tusarnaarneqarsimava? Naa, mobilit. Sinnik YouTube-ilaartarsimava? Periarsinnaanngilarali. Tassa qaninnerusumik, akissummut eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut. Pointinnakkumaarput. Siulliussuusi. Tinningaaners. Qassiuvugut nunatsinni? 50.000 arlaleriarujussuarneqarsimassaaq immaqa. 800.000. Sukki. Tassa Hans Langep atugai ulloq manna tikillugu nuannarineqartorujussuupput. Tusarnaarneqartorujussuusimassaaq. Immaqa 50.000 tungaanoorsinnaava, ha? Tassa. Qanoq oqarpit? YouTube-imiittoq. Ajunngilaq, tamatuma missaa. 60, 70.000. Aat. Qassi? 70.000. Qa. 70-iutit, aa. Siumukkormiut. 70.000 uagut eqqoriarparput. 70.000 eqqoriarparsi. Inuiaqatigiikkut. Qanoq? Kukkorujussuarpusi. 51.000. 51.000 eqqoriarparsi. Akissut eqqortoq tassaavoq 295.000. Qaninnerusumik akissuteqartut Siumukkut. Pointinnapput. YouTuber opdaterertariaaseq. Nangikulanerisariaqarput. Aap, apeqqummut tullermut ingerlaqqeriarnanngorpugut. Taallartaalu ima ilaqarpoq. Qamasutit tipisiuisutit ilaanni. Siumukkormiut toorsorpassapput. Imaattoq. Kimmerneq. Ilisarigaluarpara. Qanormaa. Atuagassat tamakkerlugit atuarpigit? Qamasut. Ja. Tikisiuisut ilaanni. Ja. Ja. Tassa taanna siulliullunga atuartussaavara. Qanormaa erinaqarpa? Uisikkununa. Tipisiuisuutit. Qamasutit tipisiuisuutit. Paasisaavunga uanga taanna tusarnaartarsimanagu. Qamasutit tipisiuisutit ilaanni. Ana. Naa, taannaanngilaq. Pointissaavoq itsinni ikilaaginnarpoq. Toornera unitsippisiuk? Ja. Imaluunniit? Ja. Okay. Unitsikkallarpoq. Inuit Ataqatigiikkormiut Qanorooq. Tipisiuisut ilaanni. Ja. Taava una. Qanormaana. Ila. Puttaarunnaaq, ila. Aappi. Qanoruna. Qamasutit. Puttaarunnaaq. Tipisiuisutit ilaanni. Qanormaa aallartippa? Ilaanni. Uaniikkaluarpoq. Qaa, Nukannguaq ikiulaartugut. Ina aallartikka. Uteqqilaaruk. Qamasutit tipisiuisutit ilaanni. Qamasutit, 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 qamasutit. Aa, ai, jaa. Tipisiuisutit. Qanormaa taallaqarpa? Ja. Taassaalu eqqorparsi. Ja. Uummatigaasiarpoq. Lappoq. Kakkaak nalinarami. Ja. Qeqqatungaani atissuaq. Aninnarumami, aninnarumami. Malikkujoorlugit inuit unnuami. Malikkujoorlugit inuit unnuami. Oqaluttualipparujunninngaanniit kattorparparujunninngaanneersuit. Ilaanni. Kakkaak. Qamasutit, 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 qamasutit. Tipisiuisutit. Kakkaak erinaa. Qamasutit, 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 qamasutit. Inuit. Ja. Taanna. Anersaartuutilerpaaruna erinarsugassaagami. Inuit Ataqatigiikkunnut pointi ataaseq. Qamakatau. 3-2. Apeqqutitaalu imaappoq. Tassa Pilu Lyngip, Pilunnguaq Lyngip taalliaralugulu erinniarivaa. Saqqummersitaanilu tunissummi erinarsortoq Kimmernaq Kielsen qassinik ukioqarpa? Taamani, imaluunniit ullumi. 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 Qassinik ukioqarpa? Kimmernaq Kielsen. Kimmernaq Kielsen. Kielsen. Aa. Siumukkormiut. Kimmernaq Kielsen kiooqatiginikuuara uanninngaanniit kingulliulaarluni, kingulliuvoq immaqa ukiuni marlunni. Uanga optaalliorsiugama. Immaqa taanna 80-iusinnaavoq imaluunniit 79. Piffissaq. Ai, ai. Taava 40, 41. Uanga 42-sussaagama. Aa, 40-isimasuuppat pilluaqquneqaqattaarsimassagaluarpoq. 39. 39. Aa, 39 eqqoriarpoq. Pattat nipangilaarisi. Eqqunngilaq. Eqqunngilaq. Inuit Ataqatigiikkut. 38. Aalajangiupparsi. Aap. Eqqunngilaq. Kimmerneq utoqqatserpugut. Eqqorneqanngitsoorpoq. Eqqortorlu tassaavoq Kimmernaq Kielsen februaarip 12-ianni 40-liivoq. Ai. To point. Aa, uffami passaani. Festeqatigivarsi. Ai. Taava apeqqutip tullianut ingerlaqqiinnassuugut. Imminut asagit. Talloqi, talloqi, umauni. Atorunnaarsorpisi. Pisuutit. Taamik. Aatsaat, taavara. Aqukkuminaak. Imminut asagit naleqassuserlu tigoqqiguk. Ilisarnaq. Ilisarnaraluaq. Qeqquaq. Inuit Ataqatigiikkut, qanorooq. Uteqqilaaruk. Imminut asagit naleqassuserlu tigoqqigut. Maanna imaattoqarpat. Qeqquaq. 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 Erinarsuulaaruk. Atornikuugaluarparput ujorpaakis. Eqqaasavat. Ila. Qanormi erinaqarpa? Aa, qam imaattorujoq. Imminut asagit naleqassuserlu tigoqqiguk. Appissinnaavarput uagut. Inuunermi pilluarneq nangeqqiguk. 10. Appitsigut. 9, 8. Puujorsi. Qanoq aallartiffia. Ai, atunngilaq. Taamatut erinarsortaratsi. Nuannernerusarami qamuuna. Qaa, uagut? Atorunnaarsippisiuk taarsinersi? Ja. Ja. Okay. Taasartaa. Yes. Nassaarisinnaanngilaq. Ja. Naleqassuserlu tigoqqiguk inuunermi pilluarneq. Aap. Tassalu eqqorlugu. Tigeqqissinnaavarput. Inuuneq maanna illit. Inuuneq maanna illit piviusumut appakaattutit oqariartorit. Qanormaa? Supinngilaq. Nukannguaq imaattorauk. Inuuneq maanna illit piviusumut appakaattutit. Oqariartorit. Sapinnginnavit. Inuuneq maanna illit kuuksut pisoq majorerlugu. Qujaniarit nutaamut alloriaravit. Imminut pingaarneruvoq. Namminissarsiorneq taanna inissaqanngilaq. Takorluukkat qaamaasup siunnerfimmi utaqqivaatit. Asanninnermi pilluarnerup maqaasivaatit. Uagut tigilaaginnassi. Uagut. Tassa taanna. Avittariaqassaaq kikkiinersuit taava. Pointinngilappusi. Ja. 4-2. Taava apeqqutitaa imaappoq. Qanoq pisi, ajunngilasi. Paasivarput nipilimmik erinarsussat. Tassa taassuminnga taalliortuuvoq Frans Lundblad. Kisianni allamik aamma taallioqateqarpoq. Lars Emil Johansen. Siulliorpallakkami ukua. Lars Møller Johansen. Ja. Ikiortoq. Ilumoorpoq Lars Emil Johansen. Torrak! Nalunngereeraluarpiuk illit? Okay. Doris Bang ingikkusukkuit. Ja. Siugaluarpugut naassi. Ai. Ai. Kaa, naligiikannerit nuannerneriniassaaq. Ila, ilumut. Unnuk manna aamma ataatsimut erinarsoqatigilaartussaavugut. Sunami teerinaq? Aqqaluap toqqarnikuuaa. Aqqaluaq. Toqqarsimasara. Qanormaa tassuunaqquunerit ilaa. Aap. Aap, torrak. Sungiusarpaa. Guitarilerpit? Imaanngikkaluarpoq ulloq unnuarlu sungiusarnikuugatsigu. Tassuunaqqunerit tamaasa eqqaamasaannarpagit. Qangatut asalersarama puiunngisaannarpagit. Ullummi taakku atuutillugit eqqaamasaannarpagit. Qangatut asalersarama puiunngisaannarpagit. Ullummi taakku atuutillugit eqqaamasaannarpagit. Qangatut asalersarama puiunngisaannarpagit. Puiunngisaannarpagit. Ada. Nuann'. Taava Taallap, imaluunniit Erinnap Taallap tallimassaa apeqqut aallartinnialerpara. Imatullu ilaqarpoq. Piareeqqavisi? Ualikkut makitaleraangavit. Inuit Ataqatigiikkut. Suu aamma. Imakkinngilaq. Uanga nalunngilara. Ualikkut makitaleraangavit ila sumununa pulasartutit? Sumununa. Kikkumma tungaat. Aamma. Nangilaarsinnaaviuk? Ualikkut makitaleraangavit ila sumununa pulasartutit? Tullinnguupugut. Imaattoq. Kammalaatit taalliarilerpagit. Kammalaatit taalliarilerpagit. Yes. Kammalaatit taalliarilerpagit. Qungujutiniassagatsigit. Neriuppunga nuannaralugu tusassagit. Annikikkaluaq taalliassara. Ualikkut makitaleraangavit ila sumununa pulasartutit? Isumaqaraluaramami ilagalutit gangimeeqatigisarumaarlutit. Issaq Rosa aallalermat takua. Issilermat sooruna qimaagavit. Issaq allagannguit uannut takutitatit. Skuffivit iluanut ikivatit. Tigugukkit atuarniarigit. Sussaanaggataamik atuarlugit. Aqqutissanullu nalunaarfiginiariuk. Allamik tikittagaqaleravit. Allamik tikittagaqaleravit. Et point. 3 point. Inuit Ataqatigiit. Taamaalillusi naligiileriasaarpusi 4-4. Hey. Pissanganaq. Ja. Taava apeqqutitaa imaappoq. Taalliortua Stine Egede ukioq suna politiini aallartippa? Nå, Torpiu. Tassa uani tamassi akissuteqarumaarpusi, akissummullu eqqortumut qaninnerusumik akisoq. Pointinnakkumaarpoq. Stine, sooruna oqaluttuutinnginnattugut. Oqaluttuarinikuuit puulorit. Immaqa taava politiit sulilersimassaaq. Ilinniartunngorluni suli. Tassa politiini aallartippa ukioq suna. Ilinniartunngorluni. Taava ilinniartunngornera ilanngullugu imaattusaarput. Ja. Naamik. Ilinniarnermik politiit atorfininnera. Nå, okay. Ja. Nå, ja. Politiit aallartinnera ilinniarneq qanoruna? Ukioq suna Stine Egede politiitut atorfinippa? 1900-kkunni. Immi. Naamik. Taanna uanga nalingeqqissaarpara. Ja. Ilimagivaat 88-imiissasoq. Aammami. Angamaat tigusaavunga, aat. Nalivisi? Qanoq akissuteqassuisi? Uitiginiartigila. Tamassi akissuteqarumaarpusi. Akissut eqqortumut qaninneq point. 1989. 89. Ilissimita? Uanga 89, 88, uanga 88 taava toqqarpara allaaniaannarlunga. Eqqortoq tassaavoq 1988. Siumukkormiut pointinnapput. 5-4. 88. Savalimmiiniisorigakku. Vivianippajuk. Kakkaak. Ja. Taava erinarsortaqattaalaareerassi immaqa suliffisi massakkut iserfigilaarutsigit. Massakkut Inatsisartut uninngapput. Nalunngilarput Inatsisartuni ikkaangassi ataatsimiittaqattaarlusi ulapputtartusi. Taava kisianni una ataatsimiinnerit tungaanut sulerisartusi. Uninnganngilaq. Aa, ulluinnassi qanoq ippat? Siorpugut massakkut. Inatsisartunut aamma tunniussisussaagatta soorlu aqagu kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu ataatsimiititaliaq kujataani angalalluni aallassooq. Taamaammat imaattoq suliassaqaannavittarpugut Inatsisartutut. Tassa ukiut naallugu suliffiuvoq. Inersuarmi ataatsimiiffiup avataani aamma pisassarpassuit allat aammalu ataatsimiititaliani angalanerit taassumalu aamma avataatigut ataatsimiititaliani ataatsimiinnerit aamma taakku ingerlaannavittarlutik. Tassa ullumi Inatsisartut ataatsimiititalianut ulapingaatsiarpugut timerpaalui. Suliassaqaqaaq. Suu, ataatsimiititaliat siunnersuutissat. Ataatsimiititalianiikkut siunnersuutiniikkut kisianni aamma assigiinngitsunik ataatsimeeqateqarnerit susassaqartut. Inatsisartut ataatsimiinnerisa nalaani ilaanni qanoruna piffissaarutivissarfigisaratsigu avatangiiserput. Inatsisartut ataatsimiinnerisa ingerlaavarnera taanna patsisaasarluni. Taamaammat Inatsisartut aamma ataatsimiinngissimaarneri, uninngaffiunatik siunnersuusiornermut susassaqartunik assigiinngitsunik ataatsimeeqateqarnermut. Ataatsimiititaliani sulinermut, ilaalu ilanngullugu gruppini aamma sulinerit, Inatsisartuni partiit iluanni sulinerit, taavalu piareersaasiornerit assigiinngitsut ingerlaavartarput. Angerlalaarnissamut periarfissaqarnerusarpaa ataatsimiinnerit avataani. Soorlu ullumi uanga angerlarsimagaluarlunga ila imaat. Ataatsimiititaliami ilaasortaqatikkalu allatserpullu allaqatigiinneru ingerlappagut ulloq naallugu. Taavalu aamma ataatsimiititaliami siulittaasutut atsiugassarpassuit Vincentimi aggiunneqarput taava atuarlugit atsiortorlugit. Immaqa atsiukkakka qulit sinneqarput ullumikkuinnaq. Taassuma aamma saniatigut soorlu tusagassiorfinni attaveqaqateqarnerit, assigiinngitsunik aamma nuna tamalaat akornanninngaanniit aamma apersuerusuttut. Pingaartumillu aamma piffissami kingullermi nunatta avataaninngaanniit soqutigineqaraluttuinnarnerani immaqa pingaartumik nunani allani oqaaseqartartut partiinilu siuttut attaveqarfigineqakulapput taamaammat nunatsinni tusagassiortuinnaanngikkaluit kisianni aamma nuna tamalaat akornanni massakkut soqutigineqarnerput, ukkatarineqarnerput taanna malunnartorujussuuvoq. Taamaammat suliassaqaqagut tassuuna. Aap. Aamma nunatta qanoq qanorunarsuarmioqataanermini issittullu aamma soqutigineqarnerata annertusiartuinnartup inissisimanerani qanoq isummersornissaa aammalu qanoq ilusilersueqataarusunnera tusaarusunneqartorujussuuvoq. Taamaammat nuna tamalaat akornanninngaanniit nunatsinni pissutsinni tamani suliassaaleqineq ajorpoq. Massakkut soorlu assersuutigalugu Naalakkersuisut ulluinnarni sulinerat Inatsisartunit nakkutigineqartussaavoq. Inatsisartut aalajangigaat malillugit, sinaakkutissallu taakku malillugit Naalakkersuisut sulinersut. Taamaammat tassani Inatsisartut ataatsimiititaliat ulluni makkunani kiffartuussinissamut isumaqatigiissut angallannikkut sammingaatsiarpaat qulaajaavigalugu. Aammalu naggataatigut assortuutoqaqqunagu paaseqatigiiffigisinnaasut ujartueqatut. Tassami suliaq nakkutissaapput tamarmik. Naalakkersuisuuppata. Aap. Sulianut eqqartuutileratsigu nipangerneq ajulerpoq. Ila. Aap. Muminga. Angalallattaaqqaasi ullut makkua. Tassami ataatsimiititaliani ilaasortaaffiit apeqqutaallutik aamma taakku angalanerit sammiviillu assigiinngittaqaat. Aammalu soorlu uanga massakkut Inatsisartuni siulittaasuuvunga. Ukioq naallugu Inatsisartut siulittaasuat aalajangersimasumik pisissaaffeqarpoq. Aamma nunat avannarliit killiit eqqarsaatigalugit taassuma iluani suleqatigiinnermut aamma inunnguuseralugu Inatsisartuni siulittaasoq tassani aamma siulittaasuusarami. Taamaammat sumut ataatsimiititaliamut attuumassuteqarnerput sumilu inissisimanerput tamarmik assigiinngitsunik suliassaqarfiupput. Taamaammat angalanerit kisianni aamma soorunami killilersimaarneqarsinnaasut taakku angalanerit piniarsarisarparput. Ila aamma ilaqutaqarpugut najorusutatsinnik. Tassa. Tamakku tamarmik ataqatigiissinneqartariaqarput. Suu. Ulapputsigalugu siluammaanga erinarsorujarlusi. Susassaaleqinerit qineqqusaaginnassi. Aap, taava apeqqutip tullissaanut ingerlasinnaanngorpugut. Taallap tullia imatut ilaqarpoq. Puigussanngilara eqqaamassavara inuuninnut isersimanerit. Inuit Ataqatigiikkormiut. Suu aamma. Puigussanngilara eqqaamassavara. Qanormaa aallartippa? Taallartaa eqqorpaluppat. Ja, inuk nuannarisaa. Inuk nuannarisara, misigisaqarfiga, eqqaallutit appilaarlanga. Misigisimasat marluulluta atukkagut, qiimmassaqqilaarniarlugit appippunga. Taamani takoqqaarakkit eqqaamaqaara, inussineq nuannaraara, misigisaqarfigaara. Taamani takoqqaarakkit eqqaamaqaara, inussineq nuannaraara, misigisaqarfigaara. Inuk nuannarisara, qujassutissaqarfiga, imaqartumik inuuneqartikkamma. Tusanngilara, eqqaamassavara, inuuninnut isersimanerit. Taamani takoqqaarakkit eqqaamaqaara, inussineq nuannaraara, misigisaqarfigaara. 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 Tassalu eqqorlugu 1 point Inuit Ataqatigiikkunnut. Hey. Naligiileqqippusi aasiit 5-5. Kikkummita ajugaallassappat. Taava. Ikisiuk. Taassuma apeqqutitaa imaappoq. Taassuminnga aappi siulliuniukkumaarpusi tamassi. Taassuminnga taalliortuulluni ilerinniortoq Aqqalunnguaq Petersen. Ukioq suna inunngorpa? Siumukkut. Qassinik ukioq? Naluara tassa uagut. 79. Taava 60, 60. Ukiormita suna Aqqalunnguaq Petersen inunngorpa? 10. Ai. 9. Ha, qanoq oqarpit? Okay. 60, 61 missaani. Okay. 61. Aas. Ilissi. 61. 61 eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Ukiormita suna Aqqalunnguaq Petersen inunngorpa? Inuit Ataqatigiikkut. 1962. Eqqorpoq. Aqqalunnguaq Petersen inunngorsimavoq aggustip 26-ani 1962-imi. Nuannernipeq appilaaruk. Ikisiuk. Ja. Aap, ikisiuk. Taava 6-5. Taallap tullia. Imak ilaqarpoq. Inuunera nuannersoq. Inuunera nuannersoq. Ilissinnut takuttaava. Rasmus. Inuunera nuannersoq ilissinnut takutillara. Ja. Anaanaga, ataataga, qujavunga. Taannaavorlu aamma. Nipaannerup anersaava. Misigisaq nuanneqaaq, ilumut takorloornaqaaq, nunarsuaq kusanaqaaq, ilumut nukittornaqaaq. Inuunera nuanneqaaq, siunissamut paasillugu inuussasusi. Nipanerup anersaavaa illit pigiuassavaat, taassumami inuunerit siunissamut ilagissavaat. Assaneqarnerup nipaa uatsinnut tutsiuttaartoq, qujalluta atorparput neriunnaarmik nipeqarmata. Anaanaga ataataga qujavugut pereersunut, inuunissimi nuannersut inerneri aajuku. Nipanerup anersaavaa illit pigiuassavaat, taassumami inuunerit siunissamut ilagissavaat. Anaanaga ataataga qujavugut pereersunut, inuunissimi nuannersut inerneri aajuku. Nipanerup anersaavaa illit pigiuassavaat, taassumami inuunerit siunissamut ilagissavaat. Eqqorparsi. Naligiileqqippusi. 6-6. Ajoqaaq. Apeqqut ataasiinnanngorpoq. Naa. Uungalu akissummut qaninnerpaamik eqqoriaasoq pointinnakkumaarpoq unnummullu ajugaalluni. Kingusinnerusukkullu nammeqqinnissamut ingerlaqqilluni. Apeqqutitaalu imaappoq. Nipanerup anersaavanik taalliortorinniortorlu Rasmus Lyberth Dansk Melodi Grand Prix-mi peqataanikuuvoq 3. februar 1900 qassimi? Qama jubilæumerpat? Innersuaraat. Siulliuniutinngilagut, aa? Siulliuniutinngilatit? 80 ingerlaneraniisimassaaq, ila. Ila. Illit. Nej, nej, nej. 80. Ja. Ja. Ilumoortumik. Mikrofoneqarpoq ingaja. Ilissi akissummik eqqartueqarpisi? Suli inissivinngilarput. Uku apereqqaalaarni. Tassa uku arnartasi siulliusaqattaaginnavikkami immaqa ilissi massakkut siulliulaarussi. Taamani Dansk Melodi Grand Prix-mi Rasmus Lyberthip atorsimavaa Ataatap qinnutaa. 1900 qassimimita? Taamaasa. Taakku arlarissavaat. Aalajangiussaqarpisi? Mutsi aalajangiligippaa. Isiginniartigu eqqartoratsigit. Isumaqatigiippugut 1989-imi. 89. Ilissimita? Aalajangiussaq. Uagut aalajangiipparput 1983-imi isumassasut. Eqqortoq tassaavoq 1979. Isumaqarfik 89-imi allaqqasoq. Taamaalilluni ilissi unnummut ajugaasuuvusi. Ilumut pattaaniartigit. Taava unnummut ajorsartut Aqqaluakkut Mutsilu maannamut ajuaqqugaluarpakka. Tammajuitsusilaarniaratsigit peqataasimanissinni qullavigalusi. Aana illit pokalissat, qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Peqataagavit. Nuanneq. Ilaa. Nuanneq. Illit aamma aana pokalissat. Pissarsiassartaqartigisit. Ilissimita unnummut ajugaanissasi tassami, ajugaassagaluarussi suna atorusullugu kissaatiginikuuisiuk? Tassa uagut kissaatiginikuuarput, Siumumi erinarsortagarput Ruth Heilmannip taalliaa, Inuuvutit asanangaartoq. Taanna atissavarput. Appiguk naanialerpoq, tulliani unammisussat tassaapput Nuuk Taxi aamma Taxagut. Taamanikkussamut isiginnaarluarniarisi. Doris aamma Vivian, takanna. Inuuvutit asanangaartoq, naasutumi ipputit. Kusanartoq tipigissoq, unganartoq asasaq. Asanningarnerit uannut pilluatigivara. Tunniuppunga ilinnut pakkutarluarlagit. Ullut qaangiuttareersut pilluarfigisavut. Uummatinni ittuarput pinngisanassapullu. Asanningarneq tunniussat naasutut parilara. Nakussutali sulininni nunanni inunnilu. Hey! Ja. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.